Om Swastiastu, alit-alit sareng sami, sapunapi gatra, dumugi kenak lan rahayu sareng sami. Kacunduk malih sareng Ibu Guru Sri, jagi ngiringang alit-alit mlajah basa Bali. Materi mangkin indik sesawangan. Tujuan pembelajaran, mengetahui peribahasa Bali berupa sesawangan. Sesawangan lingganipun sawang mateges mirip, polih pangiring an, raris kadwipurwayang dados sesawangan. Sesawangan tegesipun punapa-punapi ugi sane katon utawi kacingak, raris kalawatang utawi karasayang ring sajeroning kayun, mirip sakadi solah kalih kahanan jatma utawi pawongan. Sesawangan sama dengan perumpamaan, yaitu segala sesuatu yang diumpamakan atau dapat juga dikatakan sebagai kiasan. Kiasan keadaan seperti gerak-gerik, tingkah laku seseorang, ataupun keadaan anggota tubuh dan yang lainnya. Sesawangan puniki ketahipun nganggen kruna buka, kadi, tan pendah kadi, waluya kadi, luir, alah. Sesawangan puniki ring basa Indonesia pateh sakadi perumpamaan. Sesawangan itu sendiri biasanya dimulai dengan kata kadi, buka, tan pendah kadi, waluya kadi, luir, dan alah. Imba utawi conto sesawangan, bangkiangne acekel gondolayu. Artinipun, anak luh sane bangkiangne langsing. Peliatne kadi tatit. Arti sesawangan utawi tegesipun penyingakan utawi seledetan anak luh sane galak sakadi tatit. Jadi, tatapan matanya tajam seperti petir. Gobane kadi tunjung tanpa warih, tegesipun layu dudus. Jadi, wajahnya pucat pasi, diibaratkan seperti bunga teratai yang layu. Jerijine luir bulun landak, tegesipun jerijine ane lurus mangancan. Jadi, jarinya yang lurus diibaratkan seperti bulunya landak. Alisne madon intaran, tegesipun alisnyane sane sakadi don intaran. Alisnya bagus, kecil, melengkung seperti daun intaran. Inggih alit-alit, ngantos iriki dumun peplajahan basa Bali rahina mangkin, dumugi wenten pikenohipun. Yening wenten iwang atur ibu, ibu nglungsur agung rena pangampura. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma.